Lowo ebesakuba ngumongameli welu Umnumzana Jacob Zuma waazinikela emapoliseni ezinzulwini zobusuku ngolusuku lwanamhlanje kunyak'ophelileyo. Oku kwenzeka emvakokuba inkundla yomgaqo siseko yamgweba iinyanga ezili-15 eziseleni emvakokudelela umyalelo wale nkundla wokuba avele phambi kwekomishoni kaJaji Raymond Zondo ibiphanda izityholo zokubanjwa karhulumente ngobhongwana. Abaxhasi bakhe ke baqaphele olusuku namhlanje kwaye bathi Umnumzana Zuma waba lixhoba leenkundla zeli ezisetyenziswa gwenxa ukulwa amadabi ezopolitiko. Kodwa kuze kube namhlanje akaze kube namunye oke waboshwa inkantolo yomthethosisekelo okukhombisa ukuthi ngempela kuliqiniso ukuthi kunomthetho wawonke umuntu bese kuba nomthetho kaPresident uZuma. Bathi oko kwenzeka kuMnumzana Zuma kumele kungaze kuphinde kwenzeke kweli. Ngakho ke sithi namhlanje sizoletha leso sikhalazo ukuthi lokho kwenziwa kuPresident uZuma kungaphinde kwenzeke kuhulumeni wentando yeningi. Baphawule ke nangezixholo-xholo zangoJulayi wonyak'ophelileyo eGauteng naKwaZulu-Natal. We cannot have a leadership that will be absent when our facing adversity and calamity. There are two crimes that political leaders can commit. The first crime is what they do, but the second crime is what they do not do. Kamva banikezele ngexwebhu lezikhalazo kwisikhululo samapolisa saseThekwini besithi bafuna impendulo ngetyala ebebelivule kwinyanga ephelileyo belivulela umongameli Cyril Ramaphosa mayelana nebholo lefama yakhe iphalaphala.